Naam. Si non feƴƴi, woni makaanu taksiil mayyit. Woni nokku ko honto fure on loote, ɓayde an ɗum ɗo, na nokku o nokku fure lootude. Na nokku o nokku. Ko honto non fure on loote? Woni yakunu taksiilu fi makaanin mastuur anil anzaar. Ko e nokku mo tawata gite ɗe yi'ataa si wanaa yeru lootooɓe ɓen. Ɗon o loote. Wa masquufin min baytin aw khaymatin wa nahwihima in amkan. Tawa kadi wona hurgo no woodi, aɗon waɗa ko hara ko kartaaji ɗum waɗa. Maa ɗum ko hurgo ɗum, hurga ɗum ɗum. Na e suudu ɗum fure loote. Parce que dow on on ba. Ko tawa wara dow on no masquuf waɗa ɗum plaf. Ma har dow ko e wirngallo no wirni ko ɗon o naanete. Won alhamdulillahi, morguji no waɗeede jooni, juulirde men nde fof no mari morgue, hada min ni'matillahi alayna. No jeyaa e huunde ɓurɗo moƴƴude toppitagol morguji ɗi. Buy darnay juulirde watta morgue. Si tawi watte ngeru juulirde ɗen waɗa morgue. Hara juulɗa juulde ɗen ko ngeru, hara morgue on no woodi no timmi. Ko yaha ɗo juulirde labaaɗe buy tawa morgue alaa. Donc morgue ko huunde duwaande toppite, ko suudu mayɓe ɓen non. Goɗɗo so daɗɗo cinq étoiles, so maayi, gonɗo o yarata? Hein? Ka morgue. Ɓay ɗo a totta ka. Ka lapitaani, si mo waali ka chambre, ka waali ɗon, so maayi ɗon tun, goɗɗo ɓe yeccita mela ɗon. Ka morgue. Si tawi ka juulirde o nawrete, na ka nder juulirde walde ka morgue. Ko so e ko ɗon o yaltinte, o loote, o yaltine wari o juule, ɗon o yaara ka ɓen. Ida morgue ko chambre-ji men. Ko enen jeyi ɗon ko morgue. Kala toppitiiɗo morgue mo mari baraaji ka Allah subhanahu wa taala. Buy non mi toppitagol juulirde ko enen o morgue, miɗo anndi ni ka juulirde woni. Nde darnaama gasi ko fii morgue. Woolaama haa feeta ko morgue ronku yo dar. Juulirde nde darnoke nde gasi. Kono morgue on haa jooni ñande o no jippiɗen ɗo ko ittoɓe 100 000 e 200 000. Juulirde no ittoɓe 50 millions, 200 millions. Jooni non kono morgue on kan ko ittoɓe 100 000 e 50 000. Haa jooni o ronku daraade. Ko morgue on le woni tigi tigi on. Mo darni juulirde, mo darni morgue. Si tawi ɓe fota anniye, ma morgue no ɓuri mo anniye, har ɓuri baraaji ma. Parce que no juule e yaasi. E ngeru no juule, kay juuldaaki. Nden ɓagi yattinal ardu masjid wa tahura. Kono non fure wallintaake e yaasi. Ka fure wallinte yaasi. O wallintaake e yaasi. Donc, ko huunde nde haani toppitaade, wattana hakkille muuɗum. Naam. On ni, ma yuf'alu bil mayyiti qabla taksiir. Jooni ɗo, ma yuf'alu bil mayyiti qabla taksiir. Ko honɗum fure on haanaa waɗeede ɗo yo loote? Woni yustaru ma bayna surrati wa rukbati wujuban. Si on tigi yo feƴƴini ila ka wuddu haa ka koppi, goɗɗo haanaa yiide e makko, sinaa ɓeyngu makko. No woni non himo wuurnoo, goɗɗo haanaa yi, woni gorko woni debbo. Haanaa yiide e makko e ɗum. Parce que ko ɗum woni awratu rajul. Fawqa surra ila tahta rukba. Ko ɗum awratu rajul. Ɗum ɗon no harmani gooto woo, gooto ko o ƴelliti ɗum ɗon e goɗɗo, si wonaa hakkunde aaden e ɓeyngu mum. Naam. Ɗon ni, summa yujarradu min thiyabihi. Ɗum ɗon, en haani waɗde non. Ɗo istahdir, wasu an wona waɗeede non. Parce que en waɗi ɗum buy ka. Mo ɓe men waɗi ɗum buy, ɓe feƴƴino, ɓe waɗanooma ɗum ka. Enen kadi en waɗoyde. Ñande goo istahdir. Tawno ñande goo hiɗa waali, tawa ko ciseau wona ƴetteede conci maa ɗin seeke, ɓay ko ciseau waɗete. Ɗi itte. Hara surraama ila ɗo haa ɗo. Hannde kadi ciseau waɗe ɗiya taƴe ɗiɗi, har so bazin Bamako mo 3 milliards ɓorniɗaa nden ñande, ko ciseau taƴirte o itte. Jooni o tigi no duwa kalkinde ɗi piiji ñande goo hewtay, na kadi ko woɗɗi hay seeɗa, fof no ngannduɗaa alaa tonngaade. Alaa tonngaade ko to woni ka men, naa ɗo. Idan, on ni, summa yujarradu min thiyabi wa yuda'u ala sariri ghasli munhadiran. On tuma conci makko ɗin itte, surre ila ka wuddu haa ka koppi, o adde ka morgue. An si morgue o waɗaama, ka fure o wallinte ɗon, si mahaama no duwa towneede ɗin. Hara nawa so o ɓaarike puɗan ka, si ndiyan ɗan hibbaama, har ɓay kala feƴƴinoowo o tunninay. Sikke Allah, kala feƴƴinoowo o tunninay. Parce que haray mo nanngodiri e malakul mawti, haray o nanngodira. O tunninay net. Sabu ɗum haray mo wondi e nin tuundi ɗon, nin ɗon tuundi ko maa ndi o. Si mo waali hiɓɓi, o aggi, feppi, yatti on ndin iwata ko maa taw mo toowiti seeɗa. Ɗum woni munhadiran, hara ndiyan ɗan si waɗaama ɗan jippoto. Ɗon ni, munhadiran nahwa rijlayhi, liyansabba anhu al-ma wa ma yakhruju minhu. Jeegaɓun ɗun, ɗon ni, man yahduru at-taghsil, homɓe non arata lootugol mayɗo on? Honɓe duwa lootude fure so waali? Naam. وليحضر الغاسل ومن يعينه على الغسل أو على الغسل. Woni lootoowo on si ari, yani arooɓe lootugol ɓen, gooto duwaaka naatude ka fure on lootete ɗo sinaa lootooɓe ɓen. Ayyinaaɓe yo lootu. No jeyaa e mun taw si tawi mo mari wasiya, goɗɗo duwa wasiya. Ɗon on mo duwa wasiya ɗon ndaara yimɓe moƴƴuɓe ɓen. Ɗon na si mi maayi, yo kaari tawe lootugol. Si mi maayi, yo kaari juula. Si mi maayi, yo kaari tawe ukkugol ka qabru. Parce que ko anndi ara ɓen ɗon no anndi no shari'a diina ka wiiri non. Ɓen ɗon jaɓataa Alla lunde e makko. Woni no duwa mo anndi si tawi ɓuy maayi ɓen na ese mo waɗi wasiya. Si mo waɗi wasiya, jokkol wasiya makko, ma dama na wasiya bonɗo. Si tawi wonaa wasiya bonɗo, ko jokkede, si ko wasiya bonɗo, ko sansede. فمن خاف من موص جنفا أو إثما فأصلح بينهم فلا إثم عليه. Har ɗum ko wallugol mayɗo. Naam. Woni, ويكون, honno o ɗo? ويكون, أو ويكره، ويكره لغير الحضور. Yani, si innama ko ɓe ɗo duwa lootde fure o, haananaa mo wona ɓen ɗo yana to, parce que woni pays duwa ka ƴelliteede e makko fii. Daaro ɗon no wi'ɗen fof no yimɓe hoolaaɓe, annduɓe, hulooɓe Alla, ɓen ɗon ayyinee, sey o wasiya mum. Jooni صفة التغسيل, ko honno o lootirtee? ينبغي أولا أن يرفع الغاسل رأس الميت إلى قرب جلوسه، ثم يمر يده على بطنه ويعصره برفق ليخرج منه ما هو مستعد للخروج، ويكثر صب الماء حينئذ ليذهب بالخارج، ثم يلف الغاسل على يده خرقة هشة فينجي الميت وينقيه. Sewti ka lootugol fure. Fure on wallinaama ka o haana looteede ɗon. O townitete seeɗa, o ɓanne lootoowo on, haray no maha, Alla non no mahirte non, mo naati ton haray no anndi. Hannde kadi, o ɗaɓɓa gant, gantji no woodi spécial. Ka morgueji, mi anndaa ka morgueji men ɗon. Kono ka morgueji pays développé ɓen non no anndi. Nokkel ka mi anndi ton, haray no woodi morgueji piiji fof ko mujahhaz. Bon, gantji no woodi spécial, no woodi fure. On ɗi, si ɗum ɗon alaa, ɗaɓɓa si ko linsere o takka e junngo mon. Hannde kadi, si conci ɗin ɓortaama, drap nde waɗaama ɗon, ndiyan hibbee on tigi. Fii yo taw reendu ñoƴƴee moƴƴa. Ɓay haray goɗɗum yaltii, kono goɗɗum heddii ton, akramakumullah. Ɗum ɗon yaltee ndiyan hibbee, ɗum ɗon fof fii yo jippo, yaa ɓay ka morgue on haray yolnde nden ɗon, no yahay no yiiloo hunngooji to, ɗum ɗon jippoto ɗon nden, yaha o laɓɓinee ɗon haa o laaɓa pos. Ɗum ɗon taw woni ko ɓe tago is'afatul awwaliya, yani toppitande aranere nden e mayɗo on. Naam, ɗum ni, ثم ينوي التغسيل. Lootoowo on, himo duwa anniyaade. إنما الأعمال بالنيات. Kala ko watta e gollal, hollu Alla ko fii makko wonɗaa waɗude, ko baraaji ɗin ka makko fa. No jeyaa e golle ɓurɗe tiiɗde ɗen toppitagol mayɗo. On duwa anniyaade. ويسمي, on tuma, o inna bismillah. ويودئه كوضوئه للصلاة. O salliga mo, so o looti mo fof gasi, on tuma o salliga mo, salligi no salligi salligol tan juulugol. إلا في المضمضة والاستنشاق. Si wanaa ka wuyɓugol mo, ka sortingol mo. Parce que daani si tawi woni on tigi ruuhu on yahi, gite ɗen jokki, karaw kon uddito kon. Gite ɗen duwa artireede, karaw kon on ɓe tafasilji ɗin fof memmine. Ɗii ɗoo ɗe, parce que si o memminaaka fewndo, so woni so ɗe haray woni ŋaŋŋaranno. Parce que hannde wonki kin alaa e makko, fus alaa sirkilde, ƴiiƴam alaa sirkilde. Idan ko tafasilji ɗin, ɗee ɗoo ɗen guje memmine, kala ka remiyata e makko, ɗum ɗon fof memmine, haa lanna ɗaatude. Hannde kadi tawa ɗon ƴiiƴe ɗen ombike. Gite ɗen ngaraani manni, si a naadi ɗon ndiyam ɗam, kala tan ko denɗa ngaandi woni yaade. Ɗum ɗo waɗetaake, parce que wurɗo suusataa ɗum ɗon. Wonno kadi mayɗo ko duwaaka waɗa leydi ɗum. Idan, inda kadi karaw makko yo uddite, ndiyam ɗam loowee ton. Ɗon haray ka toni e ka hoore kine ɗo ɗe waɗete. Ko ɗo so إلا المضمضة والاستنشاق. Ɗon ni فيكفي عنهما مسح الغاسل أسنان الميت ومنخريه. Woni yoni ɗon lootugol, moolugol ɲiiƴe ɗen tun, kaɲum e budde kine ɗen tun, بإصبعه Mablulatayni, wonude kolli makko ɗin, haray mo ɓuɓɓini ɗi. O ƴetta o moola ɗo, so tawi o tonni o udditi, o udditi, so uddita o moola ka tonni. Si waraali, si utti ko waɗa ka ñiiƴe e ka dow kiiɗe ɗon, haray gasi. On ni, wala yadkhul, wala yudkhilul ma'a famahu, wala anfahu. Wata naadu ndiyan ɗan ka kine makko, wanaa ka hunduko makko. Thumma yaghsilu ra'sahu wa lihyatahu. On tuma o loota hoore makko nden, kañum ma e waare nde, yani niveau hoore nde fof on tigi loota ɗum ɗon. Wa ghayruhu, e ko wanaa ɗum ɗo, bi sidrin aw sabun. Ɗon ɗon ko wiyetee sidri, leggal sidri no ton. Kala moɓɓe no jogii ngal. Leggal sidri ko ɗum unete, addete jillindire e ndiyan ɗan. Mbaa ɗum si ɗum ɗo heɓaaki few, sabunde, wa sabunde jamaanu gollitire. Ma sabunde, kala sabunde harna kaba ko ɗum nan, sabunde ko tawata goɗɗo gollirta si ko wuuri. Kala sabunde goɗɗo gollirta no wuuri, dagi ka mayɗo gollirane ɗum. Si tawi woni sidri on heɓaaki, sabunde nde waɗe, hara ko ɗon tigi sottira. Thumma yaghsilu mayamina jasadihi, wa hiya safhatu unuqi, safhatu unuqihil yamin, al-yumna. Thumma yadahu al-yumna. Wa kaffahu. Yani, hannde kadi, wara o loota on tigi o fuɗɗora ñaamo mo. So o salligii on tigi o gayni, salligii julde ni gasi fof, hannde kadi ko hoore nden fuɗɗorte. Ndiyan ɗan waɗaama sidri, ma saabuun, ko guf guf wunnaama haa ƴufi, fuɗɗora hoore nden. Loota hoore nden haa ɗo. Si ɗum ɗon nden gasi, ka nder emo ajji, o bellira mo ka sengo makko nano. O loota fecca ɓanndu ndun e hakkunde. Sengo ñaamo ngon, o loota ngon ɗon nden haa timma laabi tati. So o looti ngon ɗon timmi laabi tati, o waylita mo. O loota sengo nano ngon kadi haa timma laabi tati. Si ɗum ɗon ɗen gasi, tawi hay fus yaltaali e makko, haray hannde kadi ko eggingol mo ɗon, laɓɓina haa laaɓa, prépare on ara kasange on ari e jooni ɗum ɗon. Si tawi woni o waɗi ɗum ɗon ɗen lannaali, hannde kadi ko yo lootu mo laabi jowi. O watta gooto, o watta gooto, wona ɗiɗi, tawta tati, on woni jowi. So o ndaari, o tawi hannde kadi o laaɓi, fus yaltaali ɗon, o prépare si kasange mo. Tawi goɗɗum yalti, o loota mo laabi jeɗɗi. Si tawi lanni, awa si lannaali, o loota mo laabi jeɗɗi, ko taw sakkitornde ko fuuju ɗum. Sakkitornde ko fuuju ɗum. Idan haa ka tawi wonde mo ndaari, o tawi oo ɗoo laaɓi pos o, hannde kadi o hibba mo ndiyan, o ɓeyda mindil, yani serviette, fitta mo haa laaɓa, prépare o hannde kadi ka kasangugol mo. Naam. Jooni eggude ɗo, ko mi, ɗum ɗo fof ko tafasilji ko yewɗo ko, ko ni mayɗo lootirta. Mi fillito. Si ɓe addii mo, ɓe wallini ka o lootetee ɗon. Ko ƴettugol linsere fawa ka wuddu haa ka koppi. Ƴetta siiso, kupa conci makko ɗin fof, ɓorta ɗin non, itta ɗi fof. E towna mo haa tawa o toowi ɗo ɓuri leyga no joli. Ñoƴƴa reedu bi rifqin, hoore doy. Way si nawɗo naɓaama ka laptaan jooni, docteur joɗɗo ko non ka reedu haa fii ɗon may, ko non o toppito, mo mari haqqe. Haa ko woni e makko ko fof yalta laaɓa pos, hibba ndiyam mum iwa fof. Si ɗum ɗon ne waɗi, on saa'i o ɗaɓɓa ganji, o waɗa ka juuɗe. O anniyoo lootugol fure on, o bisminno. O salliga fure on, salligi julde. Si o gayni, o adda ndiyam e saabunde. Ndiyam e anndi ndiyam no tahuur e mubah. O wadda ɗam ɗon, o waɗa ton si ka, ma sidri no woodi, o waɗa sidri, sidri o waɗa saabunde. Hannde kadi, o loota fure on senngo makko ñaamo ngon laabi tati. Tawi woni laabi tati on timmi, o loota senngo nano ngon laabi tati. Yeeso e ɓaawo. Si ɗum ɗon timmi, o tawi fus yaltaali e fure on laaɓi pos, hannde kadi o hebiloo fii kasangugol ngol. Si tawi lannaali, o loota laabi jowi. Si lannaali, o loota laabi jeɗɗi. Haa saa'i lanni o, o sakkitora ko fuuji jowi ɓen ko impair, o sakkitora ɗum ɗon. Si ɗum ɗon gasi fof, o anndi fure on laaɓii ɗo. Hannde kadi o ndaara, o no mari peɗa. O itta peɗaali. Himo mari o sunsunkooje, o itta sunsunkooji ɗin. E kala ko tawata no dagii ka bani Adama itta ɗum, o itta ɗum ɗo laaɓa pos. Fof o pré, o waɗira ɗum ɗo laaɓa, o waɗire ɗum ka nder kasange. On saa'i, kasange on non aree, ko ɗum woni en arde ɗo ɗen jooni. Torgal lakko e timmode moƴƴere. Mi lanndo huunde wootere. En seenaade baabe. En jonnde e lande ka sakki ɗon. Inchallah, nani? Landal mo ngal kadi adorte, inchallah. Si ɗum feƴƴi, Aɗon takfiinul mayyit. Jooni non ko honno fure on kasangirte? Ko ahkaamu takfiin, ñaawoore kasangugol ngol. Sifatul kafan, aɗon taw ko honno kasange on haani wa'ude. Soore non ko honno kasangirte. O adda o yewte ko honno ndiyam on tigi lootirte ko. O yewte non ko honno lootirte. Ɗo kadi marɗo yewte ko honno kasange on haani wa'ude, on tuma non yewte non ko honno kasangirte. Sifatul kafan, sifa kasange on, woni yushtaratu an yakuna satiran. Hino sarɗinaa nde kasange on wonata ko o suuɗuɗo, yani ko o surruɗo. Hara kasange yonoowo, jazakumullahu khairan, hara kasange on ko yonoowo. Hara kadi wonaa heddiiɗo. Tawa si o, andu wawi wonde no yona, no juuti. Kono kadi hara si waɗaama ɓanndu ndu yaltite. Hara ɓanndu yondu, dagotaako. O tawa hara kasange on no tekki, hara kadi himo yona. Naam, wa yustahabbu an yakuna abyada. Abyada, no daginaa yande wonta hara ko daneejo, ɗum ko yiɗaa. Na obligatoire ma wona kasange ko dane. No yiɗaa hara ko wona ko dane. Nadifan, laaɓuɗo, sawa'un hay si laatike kana jadidan ko kesu, wa huwa al afdal, ko ɗum moƴƴude, aw ghasilan, aw ghasilan ma hara ko gollitiraɗo, yani ko wuppaa. Ɓe nganndi woɓɓe suuɗirano kasange ko huɗo waɗanoo ga. Jooni si goɗɗo tawi bete no woodi kasange tawa na huɗo, hara bete ko gollitiraaɗo. Ɗum ɗon no ɓuri huɗo kon gaa. Non. E non na wonde ma waɗa ɗum kesum pul. Yo taw tun hara ko surray ɗum, hara yaltindirta ɓanndu kun hara no huuɓiti. Si tawi non woni kesum, ɗum non ne ɓuri moƴƴude. Parce que ko complet, on ɗon complet ko yatte ka gabru. Na o inni miqdarul kafan. Jooni non kafan on kadi ko jelu watte, ko ɗiɗi, ko gooto, ko ɗiɗi, ko tati, ko nayi, ko 10, ko 20, ko honno. On ni alwaajibu ko waɗɗi kon thawbun yasturu jami al mayyit. Ko coccol gootol huuɓitayngol denndaangal ɓanndu mayɗo on. Si ɗum ɗon ɗen woni, haray waajibu o waɗaama. Hannde kadi haray on tigi alaa bakkaat. Wal mustahabbu takfinu rajul fi thalath lafat. Ko yiɗaa kon, gorko ko yo, yani, ko yo kasangire e ceeli tati. Yani ceeki tati. Kasange on ko mekko. Ko taƴe e embere makko. Ɓe waɗa ciseau ɓe taƴa ceeki tati. Gorko ño'antaake. Buy ño'ay kasange. Gorko ño'antaake. Gorko ño'antaake. Ko sunna on, na yo kasange on ño'ay ka gorko. Sunna on kasange on ko yo seeki, ko lafaif watte. Lafaif ko ruulugol mo nder ton, wonaa ɓornugol mo. Naam. Woni wa takfinu al mar'a fi khamsati athwab. Sunna on sonnaajo ko ceeki joyi. Ko wi'a ɗum gorko waɗani tati, sonnaajo nani joyi. Naam. Han? Ko wi'a ɗum gorko wonani ceeki tati, sonnaajo wonani ceeki joyi. Naam. Fii yo suuro. Sabu non sonnaajo, ɓanndu makko duwa ka yaltude ko ɓuri fanɗude. Ko ɓuri fanɗude. No woodi jama on sikkay si on tigi maayi kan haray alaa problème la. Wallahi, hino woodi e qissa. Jokkunooɗo sonnaajo, faalaa sonnaajo, rewi reweteeɗe fow, te sonnaajo Allah no jarribori mo kulol Allah. Sonnaajo on kañum kadi salii fow. Allah ƴettiti sonnaajo on, sonnaajo on surroya, gorko on jokkiti mo qabru makko no irtude mo, fii yo yano e makko waɗa mo ɗum. No woodi e woɓɓe ɓe Allah wi'i, "Fii qulubihim maradun." Ka ɓerɗe maɓɓe ñaw no ton. Ngun ɗoo ñaw ngu sellata ko sennday ko Qur'aana e Sunna. Si tawii geɓal Qur'aana Sunna ngu sellata abadan. Ko ɗon khubth, ko ɗon ari hannde. Al khubth wa dana wa tabanni. Ko ɗon ari hattani bani Aadama. Ka, yo goɗɗo jokkude fure o irta, o irti fure o. Allah subhanahu wa ta'ala holli mawɓe mayɗo on, bone no suɗani mo gabru. Ɓe fini ka ɓoyngol, ko jemma waɗi ni, tumbere jemma, hay ñalawma ɓe suusa naatde e ɓernde. Ɓe pisi ko tumbere jemma. Ko ɗon mawɓe makko ɓe immi suti ka ɓernde, ɓe tawi o irti fure, ko heddi ko yottugol waɗa mo bone. Ko ɗon ɓe nanndi. Karamokooɓe maaki, ndaaro, si neɗɗo woni neɗɗo laaɓuɗo, huloowo Allah, Allah reenay mo hayya no maydi. Allah reenay mo mo wuuri, reena mo mo maayi. Toon Allah reenay. Donc, Allah subhanahu wa ta'ala wirti on, reeni mo, ɓay o reeninoke tun ka o wuuri ɗon, o jaɓaali on bone ɗon, won ko soɓi ɗon, won ko ñiddi ɗon, o huli Allah. Allah kadi jaɓaali ɗum waɗi e makko ɓe mo maayi. Allah ka ɓoyngol holli mawɓe makko ɓen wonde ma goɗɗo sutani mo bone, ɓe ari ɓe tawi effectivement ko ɗum. Idan, no sonnaajo reenori, woni o reenori, wallahi, e gorko jarani ɗum fa. No sonnaajo reenori e gorko janano o fat. Ɗum waɗi Lislaam no cangi hakkunde gorko janano e sonnaajo janano. Ko Allah tagi. Himo anndi ko waɗi gooto bee oya. Mo wii kadi no anndi ɓuri Allah, ko naata e tan. Yo Allah arsu en joggo sharia Allah. Na, ɗum waɗi sonnaajo ko gasangeteejo e conci, yo ɓuri sunna on, ma ɓuri moƴƴude ko waɗe jowi. Isaar, wiyete isaar ko haddaare, wa himaar, e tiggaare, wa kamis, e dolokke, wa lafafatayni, e ruulaaji. O ɓorne, o hadde, o ɓorne, o taare, o taare kadi tati en. Ɗon haray surrike. Idan, en aray ka sifatu takfiin, yani ko honno kasangirte yo ɗon ton. Naam, woni, wa yakfi as-saghiru fi thawbin wahid, wa yukaffanu as-saghiru fi thawbin wahid. Si tawi non ko payko tosokun, dunal bulugh, on non no yona tontol gooto, hino waawi yonde. Wa yubahu fi thalathati athwabin, hino dagoo haa tati, si ko tosokun, woni gorko, woni debbo, si ko tosokun. Gooto no waawi yonde, si no e ara haa tati, nawi feƴƴu tati. No woodi huunde wonde nde mi annditi, mi yejjiti, mi wanginaande ngal, ka lootugol boobo. Si tawi on tigi o hellifaama, jiwo ka o hellifaama gorko loottaama, suka o hellifaama sonnaajo loottaama. Amma si tawi non ko duunal bulugh, hara mo fanɗi, hara shahwa alaaki e ɓanndu makko ɗum, gorko o debbo no e mo lootu. Hannde no toɓɓe mi no wurgol nde naata. Naam. Naam. On ni, wa tukaffanu as-saghira fi qamisin wa lafafatayn. Si tawi ko jiwo, o waɗane dolokun, o waɗane ruulooji ɗiɗi. Wa yustahabbu tajmirul akfan bil bukhur ba'da rashiha bi ma'il wardi. No dagi kasange on tawo ɗo yo tigi surre, e ka ɗo yo tigi kasange, pumpa mo parfum. Parfum. No ni wiyete bakhuur, parfum wiyeteeɗi bakhuur no ton. Fii mayɓe ɓen spécial no ton. Ɗin ɗon en ƴaare ɗi pompe, fii honɗum? Ɗum ɗo ko ko raɗo HAS ɗi ɗum kon. Parce que si on tigi maayi hannde kadi, si goɗɗo maayi acci ɗon e nder leere ɗiɗi, haray tawa ñuuƴi e teddina e piiji fof ukkiti e makko. Parce que haray o wonda e malayka fewno sa. Sa yiɗa waalo ɗo ɗaano, ila ɗo haa leere ɗiɗi, leere tati fina tawa ñuuƴi memaali ma, ko malayka woni soggude. Lahum mu'aqibatun bayna yadayhi wa min khalfihi yahfazunahu min amrillah. So tigi non maayi, haray malayka alaa hannde kadi ko jokka mo. Hannde kadi piiji ɗi fof ara heɓa. Ko ɗum waɗi haray ko waɗanteeɗo ɗin ɗon piiji fii reenugol mo, danndugol ɓanndu makko ɗum e HAS ɗi. Naam, o inni, summa yu'ta bil mayyiti masturan. Woni o poppante parfum e makko, li ta'laqa biha raihatu al bakhur. Fii yo parfum on wondu e kasange on. Si ɗum ɗon feƴƴi, aranen sifatu takfiin, honno non kasangirta. Ɗo kadi watten hakkil moƴƴa, ɗo kadi hewtane. Kono goɗɗo kasangirta ko ɗum. Si tawi ko gorko, ko honno kasangirte? On ni, tubsatu al-lafa'if al-thalath, ba'duha fawqa ba'd. Keeki ɗiya tati ɗi wowlunoɗen, a weƴƴitay. Oya kadi watte hoore ɗon, oya kadi watte hoore. Faamike? E wii gorko ɗo waɗane tati ka. Keeki tati aɗa tawa mesirama junndi makko e yanji makko. Tawa ɗi waaway huuɓutude. Si ɗin keeki tati waɗaama, hewti non jooni ka o kasange. Ɗin ɗon keeki tati no waawi waɗde walline gootol. Ɗimmol are walline, tammol are walline. Faamike haa ɗo? Naam. On ni, summa yu'ta bil mayyit masturan wujuban bi thawbin wa. On ɗon ɗum mayɗo ƴette adde, tawa mo surra ila ka wuddu haa ka koppi ɗum fatude, ma hara mo surra o huuma. So ƴette, ware non o walline e hoore ɗin keeki. Ɓe maaki surrugol makko non ko waɗɗi, naa yo fus e awra makko yalti. Abadan. Wonɓe lootuɓe ɗumen dagaaki ka ɓe yiira awra makko yitere maɓɓe. Bal ka lootugol naa ɓe meemi awra makko juuɗe maɓɓe. Ko taw ɓe waɗi gam ma ɓe dari ɗin seeɗa mum ko ɗum ɓe meemirta mo. Takriman lil mayyit. Naam. Woni wa yuda'u fawqa al-lafa'if mustalqiyan. O ƴette ɗon, o walline e hoore ɗin keeki ɗon, hara ko o ajjina. O walline, o ajjine. jogiiɗo micro. Juuɗe ɗen ƴette ɗe waɗi. Ko nii o wallinirte. Ɓannamɓe, ɓannamɓe. Ko nii o waɗirte. O ƴette o wallinire nii ka hoore kasa. Hara mo acci. Hara juuɗe no fewti ley ga. En faami? Koyɗe no hiɓɓodiri. Juuɗe no fewti ley ga. Ko nii o wallinirte e hoore kasa ndin. Na ɓen mustalqiyan. ثم يؤتى بالحنوط وهو الطيب ويجعل منه في قطن بين إليتي الميت ويشد فوقه خرقة ثم يجعل باقي القطن المطيب على عينيه ومنخريه وفيه وأذنيه وعلى مواضع سجوده، جبهته وأنفه ويديه وركبتيه وأطراف قدميه ومآبن البدن، الإبطين وطي الركبتين وسرته. Si waddama o wallinaama ɗon, hannde kan non parfum adde, no waɗi parfum addeteeɗo ton. Waɗe e buna. Si on parfum non addama waɗama e buna, ɓe duwa waɗde ɗum fof ɓe udda ɗum ga, ɓe waɗa ga. Adi ko ɓuri heewde ko mayɗo, tentini yaafe, fiimooɓe sigareeji ɗin. Yo Allah nandu goɗɗo mayɗo ɗum. Balɗe ɗe mo fiimi hay so acciti duuɓi, so maayi yalta. Fiimoowo sigareeji so maayi ɗum, fof mum yalta e kasange o ɓawla e nder. Ɗum waɗi en duwa reenaade e boneeji ɗin hattude e reena ɗo. Parce que nde ɗo ñalaande nde hewta, ñande kala ko on tigi waali. Donc, kon ko yaltata ɗon non, no duwa uddeede ga, udde ga. Si ɗum ɗon gasi, parfum waɗe. Hannde kadi ka o sujudeeje makko, no sujjata ɗon waɗe, ka kinal ɗo waɗe, waɗe ka newe ga, waɗe ka koppi, waɗe ka o tuggirani ɗon ka koyɗe, mo waɗi sujud, waɗe ka ley nooki, waɗe ka ley koppi ga, kala ka tawi no ñobbo. Woɓɓe haray ka deeɗi maɓɓe ga, haray no njalɗi haa mo helti. Ɗum ɗon fof sorni wonde ma'aabin badani. Ɗum ɗon sornitee ton kala ka tawi no ñobbi e makko fof sorni. Fii wata barngol yaltu e makko. Mara faami ko. Ɗum ɗon e fof waɗe e makko. Fii neɗɗo on tawa so waɗaama e ɗum ɓay tentini so neeɓitii seeɗa. Si tawi o waɗaaka ɗo, si neeɓitii seeɗa ɗum ukkoto. Ko ɓuri moƴƴude lootu gasan ngon hara fewnike, hara no heddi wono 30 minutes, ma 1 heure tan, aktar, ɗo yo juule o surroye, ko on tuma o few, on tuma waɗante ɗiɗo piiji fof. Parce que si neeɓi ɗum, si naro ɓa produit ji ɓe mari, ɓe waɗata mo, ma ɓe waɗa mo e glace, haray o yatahallal, o transforme. Walla o iwa no o waɗi, parce que wonki alaa e makko, bani Adama ko yimɓe ɗe wonki. Si wonki sottike makko, haray lanni. Na, Allah hokku en timmoode moƴƴere. Na, o inni, ثم يرد طرف اللفافة العليا من الجانب الأيسر على الشق الأيمن. Jooni si ɗum ɗo fof waɗaama gasi, anndi ko hoore keeji tati o waali. Hannde kadi, jeego ngol ƴette, o inni, ƴettiree ka nano, yani ka kasanjo, addiree ka ñaamo. Ɓe ruula mo e on ɗon. Si on ɗon gasi, ɓeya kadi ƴettee, addee, ruulee ɗon. Hara kasanjo on no ɓurti ka hoore, no ɓurti ka koyɗe. No ɓurti ka hoore, no ɓurti ka koyɗe. Si o ruulaama ɗum ɗon gasi, hannde kadi ɓoggi adde tati. Wiya oya ley, oya hakkunde, oya dow. Waɗee ɗon ko sakkoree ɗum ɗon. Kasange wonɗo dow on, onon e morle jippiniree ka yeeso makko. Yeeso mo suuɗe on kadi waɗɗee ka koyɗe. Ɗo manne haɓɓee, ley nga kadi ka koyɗe waɗee haɓɓee. Haray hannde kadi kasange makko kanko gorko timmi ko heddii, ko rondagol mo adda juula mo, rondoo mo naɓa suuɗa. Allah ko timmoode moƴƴere. Na. Woni, ويكون الفاضل من طول اللفائف عند رأسه أكثر مما عند رجليه. ثم يجمع الفاضل عند رأسه ويرد على وجهه. ويجمع الفاضل عند رجليه فيرد على رجليه. ثم يعقد على اللفائف أحزمة لئلا تنتشر. Yani ko sakkiri sifa ɗo kon haɓɓugo, ƴeew ɓurtingol ka hoore, addira ka yeeso makko ga e ka koyɗe, ɗum ɗon haɓɓe fiwata, ɗum ɗon nden firto. Arane non hannde kadi sonnaajo konno ka sangirde. Woni sifatu تكفين المرأة. تكفين المرأة في خمسة أثواب. Ka sangugol sonnaajo on ko e conci jowi. Izaarun, ko haddaare, yani tu'zaru bihi, himo hadde. Summa tulbasu qamisan, woɗɗi o ɓorne dolokke, ora sonnaajo dolokke on, ani dolokke on, o ɓorne ɗum ɗon. Summa, yani tukhammar, waɗane tiggaare. Yani hara e nder kasange no woodi ko eɓɓa ton ko waɗe ka hoore makko. E bi khimarin ala ra'siha. Summa tulaffu bi lafafatayn. On tuma non ɗiya ceeki ɗiɗi. On tuma non o adde o wallini e hoore makko. So o waɗaama, o haddaama, o ɓornaama, o tiggaama. On tuma non o adde o wallini e hoore ceeki ɗiɗi ɗi, ɗiɗo kadi ruule e makko, o haɓɓire wano ɗa haɓɓiraama. Naam. Haray si ɗiɗo ɗen timmi, e inno naane peɗaali e sunsuntooji ko itta makko fof wattete ka nder kasange. O woodi non e ka gaburu. Mi manti ñande goo Riyad, hari mbeɗa yawno séminaire Riyad. E makko ko mi wonno ton. Mi yehi séminaire Riyad. E, ka mi wonno ɗo, mi wanno séminaire spécial fii lootugol fure. Mi jogii diplôme spécial ko mi waɗi séminaire fii ko yowdi e tajhiizil mayyit. Ɓe mari berɗe fii booɓooɓe feere. Berɗe fii yimɓe ɓe tawata, anndi jooni goɗɗo waɗi accident, koyngal makko taƴi. Ngal no koyngal si taƴi, anndi ngal ko surroyteengal. Yani ajza atrafi insan. Ɗum no ngal ka surrete feere, e yimɓe feere. Jooni non, goɗɗo goo ɓe addi mo no ka juulirde ka ɓe wonno janngude ɗon. Ɗon morgue on ko ɗon woni, ko ɗon ɓe janata piiji ɗi fof, ko ɗon ɓe yahata ɓe jannga. Kadi ko bébé ji ɓe addata. Kadi kadi ko goɗɗo ɓe tawi o maayu, o waalo jannge e makko. Oo ɗoo ɓe addi mo, tawi mo moori rasta, waɗi accident mo maayi, mo moori rasta. Ɓe inni non, mawɓe makko ɓen faalaa yo ɓe fembu rastaaji ɗin si ɓe surroya mo, inni o, walla ƴetti mo ɗum ko ɗum ɗo tawdete am. Ɓe jaɓaali. Ɓe inni kala arɗo ɗo bone mo maydi on, no wattude e makko yo ɗum. Si tawi tun l'islam newnanii men yo men lootu mo, ɓay naa kala wonɗo looto. Si l'islam newnii men lootu ko o ardi ko men sansata. Ko ɗum waɗi neɗɗo daiman abadan yastahdir hadha al amr al azim. Ko wiyetee ko mayde. Si a waali ka danki ma, ko wiyetee ko mayde, tawno ɗum. Ka waalɗaa ɗon, ɗa wonde ara immaaki. Alhaali ma on ko ɗo rewrata on ɗi hewte. Daiman yastasibu taa. Tan wonde ɗoftaare Allah, kula Allah subhanahu wa ta'ala. Yatubu ila Allah subhanahu wa ta'ala. Naam. Julɗo mo gonɗo. Woni? Ɗum juula ɗum, ɗum tan. Juulay ɗo. O continue ɗo haa ɓay ko tan, ɗi waawi wonde haa 45, 50 duuɓi. Inchallah. Toɓɓere hikkunde ɗo nden, ahkamu salat alal mayyit. Jooni en gayni, hewti ka juulugol. Hewti ka juulugol fure. Honno kadi fure juulirte? Ɗon ni, ahkamu salat alal mayyit. Adu ɗum, ɗon ni fadluha, ay fadlu salat alal mayyit. Ɓural juulugol fure. Ɗo, ko hatta inna ñande o, ɗum wo ko ɓay ari an kadi hawroye e ma. Sina ɗum ɓural wongal ɗo ngal, sago ma ngal ɗo futtaako. Neɗɗo no duwa toraade Allah pooɗi juutugol balɗe. Mo duwa toraade Allah juutugol balɗe ko e moƴƴere jeyaa. Kono non sartitaa ko golle moƴƴe. Nelaaɗo maaki hadi, "Khayrukum man tala umruhu wa hasuna amaluhu." Ɓuri moƴƴude mon fof ko mo balɗe mum juuti, golleeji makko ɗin moƴƴi. Ko ɗum waɗi insan la yata'arrad, la yu'arrid nafsahu lil khatar. Wata weeɓu hoore ma e bone e halkaare. Masalan, ƴettugol ɗo oto, dogina ngal façon, tawa si ko waɗi accident a lutta. Taw ɗi jaɓu ɗum, ma letta hoore muɗum. Dayman neɗɗo no duwa toppitaade hoore mum fii dewal. Hara e cellal makko, ka ñaametee makko, ka ɓornateeɗi makko, toujours hara toppitagol hoore makko ko fii o rewu Allah, ko fii o ɗofto Allah, fii o ɓeydo baraaji ka Allah subhanahu wa ta'ala. Ko waɗi si goɗɗo tawaama jooni juulɗo e fureeji 1000, e goɗɗo jooni fureeji 500, na baraaji gooti o jogi ka Allah subhanahu wa ta'ala. Ɓay a nani a juuli fure laabi buy, a juulu ngurndan ka. Sina no ɓay juuletee lam. Donc, jooni non, baraaji ko ɗum addi e ngarna ɗo, wallahi. Ɗo yawɓe Madina ɓe, ko naɓɓe Madina. Ha? Sikali. Yawɓe Rome ɓe, ko naɓɓe ton. Mum. So ni yahi heɓoya, ara nafa ngal ko yehi. So mi yehi Madina, Sadiq ila bimbi haa kikiiɗe warti tawi 25 o marsina. So waɗi ɗon lewru ñande ala marché o 105 mille, siga. Jooni non aduna ɗo kadi sa woni ɗo haa maayi a yala baraaji hinta sa arano ɗum. Jooni non baraaji ko heɓoto ko e dewal. Ko e dewal baraaji ko. Ɗum rewata Allah heɓata baraaji. Ka. Donc, jooni non no jeyaa e dewal mawngal tawegol juulugol fure. Aray yon hadith on. An Abi Hurairah radiyallahu anhu qaal, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من شهد الجنازة حتى يصلى عليها فله قيراط، ومن شهدها حتى تدفن فله قيراطان. قيل: وما القيراطان؟ قال: مثل الجبلين العظيم. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam e maaki, hadith mo Abu Hurairah filli, kala tawaaɗo juulugol fure julɗo, haray himo mari ko wi'etee ko qiiraat. Kala tawaaɗo haa o surra, himo mari kadi qiiraat, woni qiiraataan. Onon non ɓe lanndaa, ko honɗun qiiraat? Ɓe maaki ko misal pelle ɗiɗi njani. Ko fello ko ɓuri towde ka men ɗon. Jannguɓe géographie ɓe. Jooni, so a heɓi ñande o baraaji ɗum on ɗin balaa ɗin. Haray a perdi. Haray a perdaani. Oo ɗoo hadith, ko Abu Hurayra filli mo. Ɓay Abu Hurayra fillike mo, e Abdullah ibn Umar wi'i, ko hombo yeeti ma ɗum? Woni ko neene Aisha yeeti mo. Sonna Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. O yehi o tawi neene Aisha, neene ka yeeti Abu Hurayra, Nelaaɗo maaki huunde kaari. O wi'i, woni tan, "Laqad farratna ala qararita kathira." Wonde a menen min perdiino qiraatuuji buy. Ɓay mi hari mi haa nden tawa ka juulo fure. Ila nden ñande, so nani fure no juulede dagara ko, o yaha. O tawi tawde juulde ɗum fure. Anndi kamɓe sahaaba ɓen, ko anngal anndugol maapinnooɓe. Si ɓe anndi alay gesa. Enen non ko annduɗen ko no ɗuuɗi, kono ko no mburtote ko no fuɗɗi. Ka. Ko annduɗen ko no ɗuuɗi. Pelle nana goɗɗo ne min mi jannga, kono mo hara ko hadiseeji jelu o mari. Ayni Qur'aana jelu o mari. Hara ɗen no inni mo wondema o qiiraaɗo, sa janngi oɗo ko gandal, kana gandal. Ɓen non nana woɓɓe hay siɗɗo mum ma yaata. Hara ko siɗɗo maɓɓe maayi, ɓe tawi nani ɗum ɗo fure. Itti sikke ɓe yaha e ɓerɗe. Hay yawgol wi'a jogo huɗe muññe yalla no ɓe watta. Donc, ɗum ɗo kala ko nanɗaa julɗo no maayi, si a waawi taaɗe ma hewtugol taweede juulugol fure on, fii heɓugol ɗum ɗo, ta jaɓu ɗum fuuta. Torgal a pooɗu balɗe men. On ni, jooni non ko honɗum woni ñaawoore o qiiraat taw no ari hadise ko, Nelaaɗo maaki mithlu Jabal Uhud. Jabal Uhud e Mondimba ko ko ɓuri ɗum. Mondimba ko kilo jelu? 5000. Ah, 1750. Jooni min mi anndaa, ɗe anndaa ɗo weli maggo. Kono amma ɗon miɗo anndi tourneeji makko. Si a fuɗɗi kan o fuɗɗi ɗon, a wi'i a tournay mo, haɗa mari golle nde ñande. Ah, yawɓe ɗon ɓe si ƴawi Jabal Rumaat, non ko Uhudi ko ɗon woni. Ko Jabal Rumaat, ko ɗon yahete ziyaara. Uhudi ɗon no takko ɗon, fello Uhudi ngo no takko ɗon. Daa'iman Nelaaɗo watta misal kon fof ko ɓuri mawde ko ko Jabal Uhudi ɓe watta. Nelaaɗo maaki, "لا تسبوا أصحابي، لا تسبوا أصحابي. فوالله الذي لا إله غيره، لو أنفق أحدكم مثل أحد ذهبا ما بلغ مد أحدهم ولا نصيفه." أي مثل أحد ذهبا. Dayma ko ngon ɗon fello ɓe watta misal. Jooni non, si ko Allah okki goɗɗo suudu no karna ɗo, hara Allah waɗanii mo. Si ɗum feƴƴi, hukmuha, ko ɗon ñaawoore juulugol fure julɗo. Fardu kifaya, ko fella yonondirteeɗo. إذا فعلها البعض, si waɗi ɗum yoga, سقط الإثم عن الباقين, bakkaatu on iway e ɓe heddiiɓe. Wano wiirnoɗen ɗon ka sangugol to, e ka lootugol. Naam. O wi'i shurutuha, ko ɗum shartiji juulugol fure on. Aran ɗum anniyatu, ko anniye on. واستقبال القبلة, e fenugol qibla. وستر العورة, taw ɗi kadi, أقل شيء, taw ko suuɗi awra on. Parce que ɗum ɗon kala shartiji woni e ɗeya julde, ɗum shartiji woni ɗon. Parce que fof ko julde. Naam. وطهارة المصلي, taw kadi wonɓe julde no salligi. والمصلى عليه, wonaaɗo juuleede on. Taw juuloowo no laaɓi, juuleteeɗo mum no laaɓɗina. واجتناب النجاسة, e woɗɗitagol soɓe. وإسلام المصلي, e wonugol julɗo juuleteeɗo on. E julɗo juuloowo, والمصلى عليه, juuleteeɗo on. وحضور الجنازة إن كانت بالبلد, e tawgol si tawii fure on ko ɗon woni, yo taw hara ko mo, nde mo juulee fure on ɗon. Masalan, ko Konaakiri ɗoo feƴƴi, nayi juul ko fure wonɗo Konaakiri ɗoo. Tawa imo ka morgue Ɲaasi ɗin juulen mo ɗon. Ko itte Ɲaasi ara jo maaya en ton juulen mo ɗon. Naam. Wa kawnul musalli mukallafan. Yo taw kadi hara juuloo ko hellifaa. Si ɗii ɗoo sartiiji timmi, haray on ɗi on baraajo heɓii. Jooni si mo hellifaaka, dagi ka o juula fure. Mo hellifaaka, dagi ka o juula fure. Na? Hino dagi. Na, hino dagi. Na so anndaa ɲaawol. Hino dagi. Jooni non so juuli, o heɓa ɗin baraaji ɗoo, ka heɓataa? Na? Dalil o. Dalil o. Yaani so tawi woni mawɓe makko ɓe anndinii mo ɲaawooji ɗi. No hellifaaɗo fawaaka. Mo ala, mo fawaaka tuggantaake karama. Baraaji ɗen on tigi tuggani kala winde. Jooni mo hellifa, yurfa'ul qalamu an, rufi'al qalamu an salaasa. Donc, jooni mo hellifaaka andi al qalam marfu. Kono heɓita baraaji. Ha? Dalil o. Oɗo ko mawɓe ko ɓeyda baraaji, fala budda min ad-dalil. Ko goonga, ko non woni, ko mawɓe ko ɓeyda, kono ma adda dalil. Ad-dinu fala budda min ad-dalil. Ala mabni ala dalil. Lawla dalil, la qala man sha'a ma sha'a. Ad-dalil asqata kathirun min an-nas. Woni goɗɗo arɗa min kadi ko ɗum mi okki yimɓe ɓe, ɓayna an jeyi. Bien, Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam ka hajji. Goɗɗo goo yaadi e paykun mum. O ɓanti ɗum. O wi'i, "Ya Rasulallah, ali hada hajjun?" Nulaaɗo maaki, "Na'am, wa lakal ajr." O paykun no mari hajju? Nulaaɗo maaki, "Ko an mari baraaji mum." Parce que on non fenɗo, so o fellifoyaama hajji hajjatul Islam, on hajju ɗum haray yonanaali. Kono kala paykun moƴƴere ko ɓiɗɗo ma waɗi, hiɗa mari baraaji. Ko ɗum waɗi no jeyaa ka heɓirta baraaji si a jiidike, toppitagol jiidi maa ndi ardi rewa e Allah. Ila ka on ɗum no tosi. Ko yo hellite. Kala baraaji ko heɓi ko an jeyi. Anndi moƴƴere ɗon ka. Idan ko ɗum payko kono duwa arde ɓe tawe fii ɗin baraaji ɗon kadi a hindu. Na, woni arkanuha tugaale e juulugol fure on. Aranu alqiyamu fiha. Ɗon kadi ko mawɗi immo daro. Mayɗi daro jooɗo juula fure. Ko ɗon ɲaawoore jooɗagol juula. Julde farilla. Naam. Hara julde boni. Limaada? Li anna al qiyama ruknun min arkani salat. Daragol mo ko tugal e tugaale julde. Mo jooɗike juuli kala julde. Nde o jooɗi o juuli. Si wonaa julde sunna. Si ko sunna no dagi ka o jooɗo juula, mari feccere baraaji dariiɗo juuli. Julde no jaɓete. Amma si ko julde farilla no harmi ko anndi jooɗo juula illa an yakuna ghayra qadir. Nden alqiyamu ma'al na ngol alqiyamu fiha. Wa takbiratul arba, e kabbiraat ɗin nayi. Habbirgol e hoore fure no yahi haa jeenay. Habbirgol e hoore fure. Ɗum no jeyaa kadi ko jama majjaa ka men. Parce que nokkel muɓe nawa, si imaamu timmini nayi, timmine. Si o mankini, enen timmine. Si o feƴƴini, salmine. Naa ɗum enata? Donc, no jaggi nayi, jowi, jeego, jeeɗiɗi, jeetati, haa jeetati. Jooni question no ari, hombo lanndo lan question mo? Naam. Si feƴƴi ka nayi, ko no janngete? Ahsante. Jooni si feƴƴi ka nayi, ko no janngete? Si woni, naam. Honno tippuɗaa wiɗa? Parce que a wi'ata min mi wi'i. Parce que ka diina min mi wi'ata, a wi'ata, fof wi'a noon. Yewtere yewta ko mabniyun majhul. Dalil la yubna ala majhul, imma yubna ala ma'lum. Naam. Ka ila ka kabbira ko ɗon feƴƴi ko yo du'ane haa timma. Fii on ɗum tabiti e Nelaaɗo. Nelaaɗo juuli ɓuri kabbiraaji. Ari ka Sahih Muslim, kabbiraaji joyi. No ari ɗiya sunan ɗi kabbiraaji haa jeenay. Woni ɗum as-sunna al-muttaba'a allati, yani, alayha jamahir ulama ko arba. Ɗiɗa no du'a waɗede ahyanan. Fii on ɗum, li thubuti sunna. Fii yo jama on anndu no waɗe. Kono ko du'a duumeede e mum ɗon waɗay. Nana si faami ko? Parce que si tawi jooni waɗaaka, nde ɓe memminno ɗum gasa ɗo deggay fof nangi wanno gasa ɗo. Ɗum ko kara ɗaano. Min wawi boyna he, minen mi yiɗa ko mi yaali haa hannde. Aɗa woni ɗuɗa yiide. Mi faami. Mo janngi Laxlari tun wii ko ɗum ɗo ɗum o ƴettata. Kutubu sitta, haa kutubu samani ashara no ɗon. Ɓe nawi Sahih Bukhari, Sahih Muslim, Sahih Sunan Abi Dawuda, Sunan Tirmidhi, Sunan Nasa'i, Sunan Ibn Majah, Muwatta Imam Malik, Musnad Imam Ahmad, Sunan Darimi, Mustadrak Hakim, haa hewti defte 18, Musnad Nabi sallallahu alaihi wasallam. A janngi Laxdari ɗo, a wi haa hannde a yi'aa ɗum. Hannde rek Faljeri ka. Donc, diina kan no yaaji. Ko woni tun, ta jaɓan goɗɗo ko aldaa e dalil. Ko jaɓataa ko fof, ta mondi e dalil. Idan haray no selli kabbiraaɗi haa jeenayi. Kono kon ɓuretee duumeede mum ko nayi. Kenen, ɓeyditte e hoore ɗon fii yo jamaa on anndu ɗo kano tabi. Ka ɓuri nayi woo ko du'anagol fuure. Goɗɗo si maayi, ko piiji ɗi petto hatto ñiŋe junngo yimɓe heddi. Ko ɗum yoni. Naam. Du'a e sadaka. On du'a e sadaka non, naa no buy faamiri kadi du'a e sadaka, en aroya e ɗum ka ta'ziya. Kono du'a e sadaka o warrete, ɗum kam no mari binna. Ayi ɗum de du'a e sadaka. Balɗe 40, wonɓe Europe aray, wonɓe to aray, wonɓe to aray, ma en fotto en janngen Qur'an, waɗen. Hada min al bid'a al muhtara. Laysat min as sunna abadan. Sadaka ɗaɓɓaaɗo on no ton, mo Nelaaɗo waɗunoo on, maa mo Nelaaɗo yamirnoo e waɗe on, mo sahaabaaɓe wonnoo e mum, ko on ɗaɓɓitata. Ko ɗum si min non naane, gomɗingol laakhara ko huunde important. No jeyaa e maande a gomɗini laakhara, dewal hara a waɗaali ngal tun no waɗiraa. Tefugol ngal haa annda ko nii Nelaaɗo warri ngal. Ko nii ngal tabitiri e sunna, si waɗanaa. Allah wi, "Laqad arsalna rusulan." Honno? "Wa anzalna ma'ahum. Laqad arsalna rusulana bil bayyinati wa anzalna ma'ahumul kitaba wal mizana liyaquma an-nasu bil qist." Hal anta qumta bil qist fi hadha al-amal? Al-qist ɗo ko muwafaqatul kitabi was sunna. Hadha huwa al-qist. Sinaa ɗum haray ko jawru wi'ete. Haray ko juuru. Hara on tigi o ooñike. Donc haray wattugol hakke nden toɓɓe ɗon. Wa qira'atul Fatiha, e janngol Fatiha on. Wa salatu ala nabi, e juulgol e Nelaaɗo. Wa du'a lil mayyit, e du'anagol mayɗo on. Wa tartib wa taslim, e jokkindirgol ngol, kañum e salmingol ngol. Yani so on tigi ari o daro. Allahu akbar. Du'al istiftah alaa e julde fure. So on tigi Allahu akbar, nden ko uujo o bismillah o fuɗɗo janngude Fatiha. Istiftah alaa e juulgol fure. Idan o habbira ko arno ngon, o jannga Fatiha. Habbirango ɗimmo ngon, o juula e Nelaaɗo Cheikh Ibrahimiya on. Habbirango tammo ngon, o du'ano fure on. Habbirango nayaɓo ngon, si o feƴƴoyay ka jowi, o du'ano fure on. Si o feƴƴoyay ka jeego, o du'ano fure on haa timma jeenay. Si tawi ka nayi o daroto, ko yo daro. Mi jeyaaka e sunna. Ɗum ɗo kadi ko shay'un ghayru ma'ruf min al mahjur. Daragol wi'ugol nayaɓo ko yimɓe ɓen du'ano. Lam yasbut fi sunna. So habbiri nayaɓo ngon, si tawi o kontinta ko yo salmin. Hada huwa asbat fi sunna. Naam. Si ɗum feƴƴi, o wi sunanuha, sunnaaji juulgol fure on. O wi raf'ul yadayni, ɓantugol juuɗe ɗen ma'a kulli takbirati, kala habbiraango. Wal isti'adatu, e ɓantugol juuɗe kala habbiraango, khilaf na hakkunde karamoko. Khilaf arid jiddan, banno lamin. Est-ce que habbiraango arno mo? Habbiraango hikkiiɗo o haa salmina, a ɓantay juuɗe, ka ɓanta juuɗe. Min al ulama man dhahabu ila dhalik, wa minhum man mana'u. On tigi waɗi o ɗon, mo mari, yani salaf. Wal istidad qabla al qira'a. Kañum ma e hebilanagol ado janngingol. E ko wal isti'adatu qabla al qira'a, e uujagol ado on tigi janngude. A'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Wa an yad'u li nafsihi wa lil muslimin wal israru bil qira'a. O torano hoore makko e julɓe ɓen fof. O torano fure on. Ka du'a, a naarire fof no selli. Ka torontaano fure on, toronɗaa julɓe ɓen fof. Sa Allah, baddil awdana khayran min dari, wa ahlan khayran min ahli, wa zawjan khayran min zawji. Waɗi no daggi a wi'a ɗon kadi, Allahumma ighfir li jami'i ma shahiduna bi wadin bi rasulika bi risala matu ala dhalik. Allahumma ighfir li hayyina wa mayyitina wa shahidina wa ghaibina wa dhakarna wa untana, haa kadi ɓaari hatto. Ko selli fof ka naada ka du'a kamma. Fof ko naada. Sa habbiri habbiraango harmi e nayaɓo ngon, salmina. Si tawi a feƴƴoyta yeeso. On ni, wa an yada'a yadahu al-yumna ala yadil yusra, ala sadri. Non wiyetee ko qabd. Ko non sunna. Ka juulgol fure, kono waktuuji ɗi a juulirde non, ko non fure juul. Ko on tigi tamu juulde, ko tabiti e Nelaaɓe sallallahu alayhi, Nelaaɓe fof, alayhi salatu wassalam, ila baaba men Adama. Haa ka wonɗen, haa Nelaaɗo nela, hay gooto maɓɓe accuɗo junngo juuli alaa. Ɓe fof ko junngo nano ngon ka ɓernde, junngo ñaamo ngon dow ɗon, ko non ɓe juuliri. Ko ɗum ari kadi defte sunna ɗe fof, minal Muwatta ila masha Allah. Defte sunna ɗe fof ɓe ɓadaaki. Ko ɗon woni diina, mas'ala mo tawata heɓaaki e hadiis e lowɗo fillaaɗo, ene ɗo acciti junngo juuli. A heɓaaki hadiise, kutubu mawdu'at fof a ndaara, hadiise di'a fof a ndaara. A heɓataa hadiise gooto arɗo wondema Nelaaɗo acciti junngo juulde. No haɗi joni hadiiseeje 24, min qawliya wa fi'liya wa iqrariya, tabbituɗe wondema Nelaaɗo tami juuɗe juulde. Ka goɗɗo jaɓu accude ɗum ɗon. Naam, o acciti junngo o juuli, wiyetaake juulde makko nden jaɓaama. Kono haray khalafa sunna fil ibada. Wa khilafu sunna fil ibada yanqusul ajr kathiran. Lunndagol sunna on ka dewal ɗuytay baraaji neɗɗo. Ko ɗum waɗi Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, nde ɓeya ɗiɗo yawnoo ɓe faalaa juulde, ɓe ɓaari ndiyam, ɓe taani, ɓe juuli. Ɓe aɗo, ɓe heɓoyi ndiyam, oya filliti salligi on, o juuli, oya fillitaaki, ɓe ari ɓe tawi Nelaaɗo, ɓe yeeti Nelaaɗo. Nelaaɗo maakani fillitii ɗon, laka ajraani. Ɓe maakani mo fillitaaki ɗon, asabta sunna. An hawrindiri e sunna. Honɗun yoni ɗi ɓuri? Hawrindiri e sunna. Hawrindiri e sunna ɗon. Si innama mo acciti juuɗe o juuli no jaɓe, kono mo tamiiɗo juuli kono hawri e sunna. Kono watta. Seeku Useymin rahmatullahi ɓe maaki, al iqtisadu ala sunna khayru min ijtihadi fi ghayriha. Hada min aqwali salafina salih. E raɓɓinɗinagol e ko sunna o wi'i kon ɓuri moƴƴude e tinnagol ko wonaa ko sunna o wi'i kon. Sabu non, aɗa wakkiloto haa konta baraaji ɗin no fa. Ka sunna non, seeɗani a heɓay donga. Parce que ko ɗon welay Allah woni. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Idan ko ɗon en daraade. Juule wawton, arten konten, inchallah. Wa sallallahu.